King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning Nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu't kapatawaran ning Dios. Itamu ngan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud ming ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu mekatapilan king milabas a panaun, kelingwan ming matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami, ikang pamanisi ning mataktak king kasalanan mi, aduan ming pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Mayang alang lunis, alang inuna, mepili bayu pamagdala, magalang tau king marok ampon panganatbus king katawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawen iti Panalangin ning nobena. Itamu ngan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami ban maging Indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak. Ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na Lalung-lalu na ing pangatuknang ning pangakalat niting virus at pangatuklas king bakuna at panulu na niti. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, Birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang Anak, uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing kayang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man, atin keng krus ampong kapagsubukan, pamisan-misan maibugna keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patnak ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo. Alang sala ing dumake ya naman king pangasabi nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e me pabusan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing makasakit ampon maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu a ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mipnung kapanaligan keka, bibili mi sarili mi lalam ning mantu ning mapanwalu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya. King malusuk mung lugud, Indu, manana sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. At mikalugud la antimo nung makananung ilugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari. Luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Amen. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagli alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikapmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristong karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagun ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la, manibat karing pusu mi, retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi, para king kasaplalan na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan at pasiknangan ning Santo Papa Francisco, ding Obispo Danny Florentino, ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala ming beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da at apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita, mate kami atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tahimik tamang manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasang magsakdal kami kaya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Magsadya tana pu para king kekatang banal a misa. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat nang JC and Romina Olalia. Birthday thanksgiving da di Father Stephen Susi, Erning Vergara, Hil Giao, Leticia Santos, Shervin Cosme, John Andrew Mayati. Speedy recovery, Estela Lagman, Ricardo Bautista, Alma Nogot, Bel Trinidad, at Aleli Orbiso. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Josefina, Gerardo, Joban, Bibiana, Gloria, Iluminada, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Pelino, Librado, Francisco, Benisca, Eileen, Ernesto, Rosita, Angelo, Leticia, Juanito, Joseph, at Gregorio. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabi ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a abak pu. Good morning. Mayap a abak pu, Among. At sa araw pong ito, ating ginugunita si San Calixto, isang papa at martir ng mga year 200s, no? At siya po yung unang gumawa at nag-ayos ng isang sementeryo doon sa Roma. Na hanggang ngayon, ang pangalan ng sementeryo yon, na katakumba, ay San Calixto, o Calixtus, Catacombs of Calixtus. At siya po'y lumaban sa mga herehiya, at dahil dito, eh, siya ay pinatay. At ba tang maging karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu't pagsisyan ding kekatamung kasalanan. Ikang mimingad king taung makatuliran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mituturu king dalan painturu king Ibpa, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang pasali king bie mi at antimurin king lugud, tula at kapayapan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, pakiramdaman mu ring panalangin ning kekang balayan, ban na keng asaupan San Calixto. Ngening pagmasusyan ming mipmung tula ing kayang pangamartir. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Nung ing Espiritu ya ing kekayung tukyan, ala na kayu king lalam nang upaya ning batas. Malino ing dapat na ning laman, mayayakit iti karing manong, marinat, at bastus nang dapat, king pamanyamba karing idulu, at king mangkukulam. Milaban-laban la ring tau, mipate-pate la, mipapangalalu la, mipapagkamua la, at mipagimbut. Misasagsagan la karing miyayaliwang partidu at lupung. Mipapangarirya la, maglasing la, magpasasa la karing manong, at darapat miyaliwang bage a kawangis da reti. Inya ausan da kayu pansin ngeni, antimo kanitang minuna. Ding sablang darapat king anti kareti, e ra kamtan ing kayarian na ning Dios. Dapot ing bunga na ning Espiritu, ya ing lugud, tula, kapayapan, kapibabatan, ganaka, kayapan, katapatan, kapakumbaban, at ing pamangawat king sarili. Alang batas laban kareting bage, at ding sablang kang Kristo Jesus, anti ra nang pete king krus ing sablang pamitan na't marawak, at kapagnasan na king karelang pangatau. Ing Espiritu ya ing pasari king bie tamu, inya kailangan tamung tuki mu naman king agyag na ning Espiritu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding tutuki keka, o Ginu, mikasulu lang biabie-bie. Ding tutuki keka, o Ginu, mikasulu lang biabie-bie. Mapalad ya ing taung makiramdam king yuyusuk da ring marawak a daraptan, at e makikiyabe king dapat da ring makasalanan, ni makiluklukan man karetang alang Dios a katawan. Maburi na lang pibule-bulayan ding kautusan ning Ginu, at keya lang yagkas aldo o bengi man. Ding tutuki keka, o Ginu, mikasulu lang biabie-bie. Mengari ya king dutung a tutubu la lele na ning danuman, at mamunga ya king keyang kapanaunan. Sagiwa lang parati ring keyang bulung, magtagumpe sabla nang daraptan. Ding tutuki keka, o Ginu, mikasulu lang biabie-bie. Dapot ding marawak e la makanyan, sepu la waring paida-paid ning angin. Ingatan ne ning Ginu ing taung makatuliran, dapot ing taung marawak, miras ya king kapahamakan. Ding tutuki keka, o Ginu, mikasulu lang biabie-bie. Parangalan taya pu ing mayap a balita. O Ginu, ituru mu la kanaku ring kabaldugan da ring kekang kautusan, at kaku lang pamintuan king kapilan pa man. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ing Ginu ngana, makalunus kayu, ikayung Pariseo. Ibabie yu king Dios ing kapulung dake na ning kekayung pamanyangkap at panyangkap Antimo ing paminta, bawang, at aliwa pang panyangkap a gule. Dapot kakalingwan ye ing hustisya at lugud ning Dios. Kailangan ing tuparan da reti kabang e na la man kakalingwan daraptan ding aliwa. Makalunus kayu, ikayung Pariseo, uling buri yu lang luluklukan ding luklukan pandangal karing sinagoga, at buri yu ing pupugayan karing plasa. Makalunus na kayu, uling mengari kayung kutkutan alang tanda, at daramusakan da ring tau king e ra balu. Sinabi ning metung karing talaturu ning batas, "Maestro, pati kami insultuan mu king sasabian mung yan." Pekibat nang Jesus, "Makalunus kayu naman, ikayung talaturu ning batas. Uling papusan yu karing tau ing mabayat a karga, a ikayu mismu e buring tagkilan ditak mu man, ban saupan yu la mu sanang mamusan." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Morning, Paulette. Good morning pu, Among. Nung first time ko pong mapunta sa mga Chinese temples, no, at kasama ko mga parishioners din, no. Merong isa sa amin, no, kumuha rin ng, bumili rin ng mga insenso, tapos dun sa harap ng Buddha, gumanon, ganon, ganon, no. Kami naman po sa labas, pasimple, tinatawanan namin yung kasama namin kasi ganun. Pero nung kami, ganun din ang ginawa namin, paganon-ganon, no, yung insenso, tapos payuko-yuko. Pero katapos nun, parang nakonsensya ako. Kasi parang hinahamak ko itong belief ng iba, no? Yung kaugalian ng iba, no? Lalo na itong mga, hindi ko alam kung mga Buddhist sila nun. Kasi sa atin yung mga templo ng mga Buddhist, eh, pasyalan, no? Mga sceneries sa atin, mga background para sa ating selfies, no? O kaya groupies, no? Pero siguro sa mga Buddhist, may kahulugan po itong ganyang ginagawa nila. Hindi lang isang rito. Kahit po yung ibang mga religion, no? Yung mga Hindu po, dun sa India, naliligo sila dun sa maruming ilog yata yan, no? Maruming ilog. Meron silang ibang paniniwala. Bagkus yung pong ilog na yon, mas madumi pa kaysa sa Manila Bay. Pero naliligo sila dahil meron silang belief na hindi ko alam kung gagaling sila, lalakas, o may ininging biyaya sa buhay, no? Kung papansin niyo po yung mga religion, parang may pagkapare-pareho naman eh, na mayroon mga ritual, kanya-kanya ng ritual. At pati yung mga dito, mga Hudyo, mayroon silang mga ritual. Biro mo, yung 10% ng kanilang pangsangkap, sahog, tulad ng paminta, bawang, at iba pang sahog, gulay, ay binibigay sa Diyos, no? Mga ritual pa yan. Tapos po, kailan ba yung kahapon yata yun, no? Nung hindi naghugas ng kamay ang Panginoon, no? Kasi yun ay hindi lang dahil may COVID-19, kundi yan ay ritual nila na dapat nilang gawin na bago kumain. At ang kanilang paghugas ng kamay hanggang dito sa siko, no? Sa mga ritual po yan. Lahat ng mga major religions, mayroon silang kanya-kanyang mga rituals. Pero kung papansinin natin mga ritual, parang ang ano lang eh, to ward off evils, no? Para lang, parang para itaboy ang masama at ang kamalasan, no? Sino nga ba ang gustong malasin sa buhay? Kaya yung mga ritual ay parang pagtanggal, pangtaboy ng kamalasan, no? At marahil, ultimo itong mga Hudyo, ganun. Kaya binibigay ito para matanggal ang kamalasan sa buhay. at swertihin sila. At tayo rin po, pwedeng ganun din ang ginagawa natin, di ba? Kaya yung mga ibang ritual, yung pagpunas natin sa mga larawan, no? O anumang mga Catholic rituals, pwedeng parang gusto rin natin itaboy ang kamalasan. O kaya naman, eh, parang we want to appease all the gods and goddesses, no? Na wag magalit sa atin. Parang lahat na mangyari, eh, yung tama lamang, yung favorable lang sa atin. Ganyan po sa isang banda ang mga rituals, eh, no? Kaya nagagawa natin, parang nag-iingat tayo para walang masamang mangyari sa atin, no? Di po ba ganyan din yung mga superstitious beliefs? No? Kaya ginagawa natin yan kasi ayaw nating mapahamak, no? Di po ba nasabi ko minsan sa inyo, nagkasunod-sunod yung mga namamatay na pari? At mayroong nagmungkahi sa amin. Sabi, "Among, ba't di kayo magbasag ng isang, ano ba, nanita? Banga? Banga ya ba ita? Oo, para maputol yan." Ganyan. Ganyan po tayo, no? Para bagang ang sikreto para putulin yung ganyang mga kadena ng kamalasan ay nandoon sa mismong banga. Pag binasag mo, mababasag na rin yan. No, mababasag na rin yung kamalasan. Kaya ganito po nangyari ko minsan sa mga ritual natin, pati sa simbahan, no? Pero hindi lang naman po ritual lang ang, kung titignan natin ngayon sa atin bilang Katoliko, ang mga tinuturo sa loob ng simbahan, no? Kaya di po ang Panginoon ay pinaalala sa mga Hudyo, no? Ginagawa nila itong mga ritual, pero they seem to forget, sabi niya. "You seem to forget," sabi niya, "ang katarungan at pagmamahal sa Diyos," no? Kasi habang ginagawa itong mga anumang ritual na ito, huwag kalimutan yung mahalagang turo at aral ng simbahan, o na kaya ng Diyos, no? At sa atin po bilang Katoliko, habang ginagawa natin yan, eh, huwag natin kalimutan ang binubuksan na kalooban ng Diyos para sa atin. Yung kagustuhan niya, yung banal niyang salita. Kaya sa akin po, ang pagiging Katoliko ay isang pagpapabuti sa pagkatao. Para sa akin, kahit hindi ako nagpari, ang pagpasok ko ng simbahan, kahit pagsisimba, eh daan para lalong maging mabuting tao na may puso, no, may pagmamahal, may kabaitan, no? Kasi dapat ito yung religion. Ito yung relasyon sa Diyos. Hindi lang yung parang ayaw mo siyang magalit sa'yo. Kundi ang religion ay it's a way of life, no? At para sa atin, itong pagiging Katoliko is a way of life. At dito tinuturuan tayo kung paanong mabuhay bilang tao, no? Yung mabuhay na may kahulugan, mabuhay na may direksyon, mabuhay na may magandang patutunguhan, no? At para sa atin po bilang Katoliko, ang tinuturo ng simbahan ay yan. Tinuturo niya tayong magkaroon ng may kahulugan ang buhay natin, may direksyon. At ang direksyon niya patungo sa Diyos. At ang ginagawa niya, tinuturo sa atin kung anong makakabuti sa ating pagkatao. Kung paano tayong mabuhay sa matuwid, sa kabutihan, sa pagmamahal, sa pagmamalasakit, sa pakikiramay, no? To end, para bagang ginagabayan tayo nitong ating religion para siguradong nasa tamang landas tayo. Wala tayo sa landas na makakasira sa ating pagkatao na nabubuhay sa laman lamang. Yung sinabi po ni Saint Paul, yung Kailan mo alam na ikaw e nabubuhay sa laman lamang? Sabi niya, sabi, pag tayo'y, Kapampangan ya pu ini, ne? Masanting ya keng Kapampangan. Oreni, ne, deng makarinat kekatamu, oreni reng mibie-bie keng laman. Manong, marinat, at bastus nang dapat, pamanyamba kareng idolo, at keng mangkukulam, ngana. Mipate-pate, mipapangalalu, mipapagkamwa, mapag-imbut, misasagsagan, mipapangandirya, maglasing. Buri sabian, bisyu, magpasasa king manong at darapat mialiwang bage a kawangis dareti. Kaya pag suriin niyo po yung sarili mo, at parang ito'y nagagawa mo, ibig sabihin, you are on the wrong path. Pero sabi naman ni Saint Paul, ito ang bunga ng Espiritu Santo, na siguradong nasa tamang landas tayo. Dahil pag tayo nabubuhay sa Espiritu, ito yung maging bunga niya sa ating buhay. Sabi niya, lugud, mapagmahal ka ba? Tula, joy, punong-puno ba ng kagalakan ang buhay mo? Kung lagi kang nakasimangot, possibly something is wrong with you. No? Kapayapan, peace. Payapa ka ba o punong-puno ng galit o gulo sa buhay? Kapibabatan, ganaka, ganaka is kabaitan, no? Kayapan, kayapan is righteous, being righteous. Katapatan, katapatan is faith, ay, katapatan is loyal, fidelity, no? Kapakumbaban, humility. Ating pamangawat king sarili, so temperance, no? Self-control. So ito po, no, para sa akin, bilang kahit hindi ako pari, ang relihiyon ay inaakay tayo para mabuhay sa matuwid, sa kabutihan. At yung nabanggit ko po sa bandang huli, kung gusto niyong tignan kung saan papuntang buhay niyo, doon niyo masusukat, masusuri. Kung we live na punong-puno ng pagmahal, kabutihan, et cetera, sabi ni Saint Paul, then you are on the right track. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na pinapaalam ng Panginoon ang kalooban ng Diyos Amang nasa langit, para ito ang ating sundin at isabuhay. Sa bawat panalangin sasagot natin, Ginu, pagkaluban mu keng malam a pusu. Ginu, pagkaluban mu keng malam a pusu. Para karing kekatang kapatad a liligaligan da at pasakitan, pauli ning karelang kasalpantayanan kang Kristo, manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng malam a pusu. Para karing kekatang kabalen a magdulap kapayapan at kalayan, para karing dayuan king kekatang bansa, at para karing ulilang manintun tuknangan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng malam a pusu. Para karing malukang manintun katarungan, para karing danupan a manintun pamangan, para karing magkasakit king karelang pamaglakbe keti king yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng malam a pusu. Para karing kekatang sarili, a ing bie bibilugan ne ning kasakitan, kapagsubukan, ligaya't tagumpe, manalangin ta king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng malam a pusu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi at Ginu ning lunus, ituru mu keng maging malam karing para ming tau, at ibilang mu ke sana karing kekang pakamalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing ain. Balu kami ngang kabilyan, ing kekaming daralanan, ing bukud mung kapagnasan, keka la sanang tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mapedaya mu, ain na ning kekang balayan, ain ika mu, Ginu, king paligayan, ain ika mu, Ginu, king paligayan. Tinape ning katawan mu, alak ning mapedaya mu, ain na ning kekang balayan, ain ika mu, Ginu, king paligayan, ain ika mu, Ginu, king paligayan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, bendisyunan mu sa at papagbanalan dening kekeng ain. Katman do sa ring pusu mi king lugud a minye kang San Calixto king kayang tagumpe babo ning sabla nang kasakitan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing banal mung martir i San Calixto, tikyan ne ing alimbawa nang Kristo, a dinaun na ing kayang bie para king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing kayang kamatayan papasyag na ing kekang upaya a saslag king kaynan mi anting tau. Pipilian mu ring maina at pasiknangan mu la king pamipatutura keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, i Kristo mete ya, i Kristo mete ya, at datang ya, datang yang asimayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalu na i Domingo Senior at Hilario, at ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimu rin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Bigo ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Sikapin sa ating pagsuyo, ating ikalat sa buong mundo. Pag-ibig ni Jesus ang siyang sumako sa mga puso sa pagsuyo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Diyos ay pag-ibig. Karen pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu at pangadyan taya ing dapat a espiritual king pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mu wari atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaun a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. San Calixto. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ibie ra sa kekami reting misteryong tatanggapan mi, ing espiritual a tetagan a minyasikanan king martir mung i San Calixto, tapat king kekang kasuyuan at matagumpe king kayang kasakitan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume tana ngeni, luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Maria, gagale keka sinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri king Reynang matas dili, ang Sangguniang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri king Reynang matas dili, ang Sangguniang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. Mayap a oras kekayu ngan pu, dakal pung salamat, magandang araw, marami pong salamat. Mingats kayu pu, ne, mingats. Mingats.